respe, ser zami de lapres, bon apremidi. E kom touzour, nou fer enn ti pwin de pres, pas an revi laktialite. Me Rajesh Pari de Lel Feminin, prezidan de Lel Feminin, pou pas so ti mesaz. E answit, Dokter Jagatsing, sekreter zeneral, pou pas so ti mesaz. E answit, mwa, mo pou vini koz enn tipe lor laktialite politik an zeneral. Donk, mo pas laparol a Rajesh Pari. Mersi, mersi kamarad Alphonse, mersi lider, mersi Radhika. Mwa, seki mo ti kapav pous enpe lor enn tipe bann informasion konsernan bann madam, ti ena enn ti remersiman pou fer pou le minister Gender Equality e biensir lanbasad amerikin ki fer enn travay formidab, ki donn nou lokazion pou train boukou madam lor lapolitik. E sa se enn lokazion extraordiner, apepre nou trouv 56 madam ki partisip ladan, apepre 250 madam ki ladan. Me se vreman enn lokazion pou bann madam, vreman donn madam enn loportinite pou vinn ver lapolitik, parski nou ena boukou mwins madam ki dan lapolitik. E mo panse atraver sa training la, nou pou ena boukou madam ki pou rezwenn bann parti politik. E kom enn tann bann komanter bann madam ki finn fer mwa extraordiner, ki mo bien, bien fier enn parti ki nou ete, kot nou ena enn lider ki ankouraz nou, ki donn nou tou loportinite, ki donn nou boukou zafer ki bann madam kapav pli avanse. E atraver sa, mo remersi nou lider ki ankouraz nou, kom nou donn enn formasion pou bann madam, ki nou aster, mwa avek le Dokter Radhika, ki nou ena lokazion, ki nou kapav partaz seki nou aprann avek bann madam. Be, se pou sa mo mesaz ki ti ena pou fer, e felisitasion lider, e biensir Radhika, e nou pou al delavan pou nou kapav reform ankor boukou madam. Mersi. Mersi Rajesh Pari. E Radhika laparol. Bon apremidi tou lemonn, mersi de prezans azordi, kom dabitid, dan nou bann pwin de pres. Donk, mwa, mo ti anvi zis revinn lor, deza, eskiz le prezidan de Lel Zenn ki pa kapav vini azordi, e mo la pou pas enn tipe so mesaz. Donk, Lel Zenn du MMSP inn fer le 17 juin 2012 enn konferans sur ce seye pe pase, setadir ladrog e sirtou ki linpak ladrog lor bann zenn. E mo kapav dir ki Lel Zenn inn fer enn travay formidab, nou gagn boukou dimoun ki vini, nou gagn boukou partisipasion. E nou, biensir, pena okenn gran lide pou dir, wi, nou pe sanz tou seki pe pase lor ladrog dan lepei, etsetera. Pou enn problem osi grav ki ladrog, ena plizier fason atak le problem. E nou, sirtou Lel Zenn, ki swazir sey sansibiliz bann zenn pou ki zot konpran ki vedir ladrog e sirtou zot evit rant dan sa piez la. Ena biensir boukou lezot aspe de sa problem la ki nou pa reysi touse dan sa sesion konferans deba ki nou fer la, me nou espere ki prosennman nou pou kapav vinn avek dot pwin lor sa problem la. E mo osi bien kontan pou dir ki nou gagn enn feedback tre pozitif de zenn ki ti vinn dan sa konferans la, zot revinn ver zot prezidan Lel Zenn, mem bann zenn ki pa ti integre dan nou parti, inn bien interese, zot revini avek boukou de remersiman, boukou dantouziasm, e dan sertenn rezion bien spesifik, zot dir nou sa pou ed zot pou konbat ladrog ant zot mem, e vreman, nou bien kontan de sa respons ki nou gagne la. Le mesaz prinsipal ki Lel Zenn ti pase, se ladrog kapav fer dega, donk sirtou pa seye, sinon zot pou kase. Sa se le pase. E mintnan, e zis pou dir ki anmemtan, nou ti fet osi fet de la mizik e fet de mer sou Lel Feminin. E kelkepar, nou mesaz ti kont ladrog, nou bizin fami e nou bizin otre soz kom lamizik ki pou ed nou bann zenn konbat sa fleo la. Mintnan, ki nou prosenn organizasion? Nou, la, nou prevwar le 7 oktob de set ane, nou pe fer de zafer konzwintman. Premierman, nou pe organiz enn don de san. Donk, nou tou kone linportans di san, nou tou kone ki Blood Bank de Maurice touzour pe rod disan parski nou bann pasian bizin sa. Donk, sa se nou prosenn organizasion. An mem tan, mem zour, nou pe fer enn fwar artizan morisien, selman morisien. Donk, nou pe donn lokazion bann Morisien ki fer bann kiksoz ar zot lame, ki se swa zasav, pima, lanvlop, ou ki plant legim, ou pe inport kiksoz de lokal, vini sa zour la e vann zot prodwi. Me selman, nou kone ena boukou artizan dan Moris, nou kone ki nou bann Morisien bien kapav, nou zis demann bann dimoun ki interese, kontakte ninport kisannla dant nou, pou ki nou inskrir zot, pou ki nou retourn ver zot, nou gete ki prodwi ena e ki nou plas li d'une façon plus ou moins ordonnée pou sa zour la. Sa se nou prosin event ki MMSC pe organize. Donk, mo pa pou pran boukou letan, mo remersie zot pou zot prezans e mo re de nouvo eskiz le prezidan de l'ASJEN ki pa'nn kapav vini zordi e mo remersie li pou so travay formidab ki li fer. Mersi. Mersi Radhika, mersi Rajesh Parry. An tou ka, mo kontan felisit Radhika ek Rajesh Parry, ki donn enn gro koudme ar MMSD. E osi felisit zot, kouma li dir, ti gagn de zour de training ek lanbasad amerikenn, e sa mo krwar se enn gran plis. E pou montre zot ki nou, nou pe al de lavan. Bon, mo ti anvi osi profit sa lokazion la, swet tou nou bann frer e ser de fwa islamik enn pur Ramadan. Hein, nou pe rant dan enn period de karem. Sa li bien inportan pou nou Lil Moris. E osi, bann kamarad, si zot pou met enn ti konver, enn ti kravat zordi divan zot, se ki a 3h30, mo pe al parliman pou al donn mo vot, bien sir, pou le nouvo prezidan de la Repiblik, an la personn de Kailash Payal, hein. Bon, mwa, zot tou kone ki Kailash Payal, mo panse, finn enn dimoun tre sinser, onet, li fer enn bon travay. E mo felisit li. Mo profite pou felisit li e mo swete li fer enn bon prezidan. Li amenn lape, larmoni dan nou pei. E mo panse se la fason davanse pou nou. Bon, mintnan, mo pou dir enn ti mo lor rapor lodit, mo pa pou atard mwa lor la, zot tou kone, tou le lane, mem sega, mem fim, rapor lodit sorti, bel tapaz pandan enn semenn, apre tengn. Avek la diferans ke toulezan, gaspiyaz pe mont par enn demi miliar. Bon, mwa, mo dir zot, antan ki mo ti mwa mem enn manm di PAC, Public Account Committee, pou mwa, sa bann komite koumsa la, se enn boufonad. Hein, nou la, nou vinn dan komite, pena okenn pouvwar, e mo touzour dir li, Alan Ganoo ete le chairman, mo dir Alan, bizin komite PAC zwenn an piblik. Lapres la bizin et prezan, sinon zame nou pa pou avanse. E osi, enn deziem pwin ki mo touzour dir, tan ki pa pou kapav pran sanksion kont bann dimoun ki fane dan lafonksion piblik e para-etatik, e sa pa pou avanse. Donk, mo krwar inn ariv enn ler, ebien, Bondie, gagn gaspiyaz 5, 6, 7 miliar, me napa pe pran okenn mezir, napa pe pran okenn sanksion, e pli pe ale, li pou dezenere, li pou ale koumsa. Donk, mwa, mo krwar li inportan. Mo redir li ke lapres e lepiblik swa miz okouran de gaspiyaz, ke le komite di PAC swa fe an piblik, parski nou apel minister par minister, nou poz kestion, e sa res ant nou. Me mwa, mo krwar lapres bizin kone ki kestion pe poze, ki repons la. E apre sa, osi vinn ek bann sanksion. Sa, li pou bien inportan, sinon PAC, mo dir zot fran, li pa pou gran soz. Mintnan, o nivo parlman, resaman, mo'nn vinn ek enn seri de kestion parlmanter. E dernieman la, sete sur les banques. E mo apresie le stand du ministre des Finances, ki finn rekonet ki bann labank pe abize lor bann fees, bann charges, bann komision. Mo krwar, e lor la, mo ti a kontan felisit le gouverner de la bank, ki ape demann labank reget sa bann fees la. Hein, mo touzour dir, nou koz de la demokratizasion de lekonomi, me nou tou kone la première étape, c'est l'accès aux finances. Bann ti dimoun pa gagn akse o finans, ki demokratizasion nou pe koze? Me nou tou kone ki dan Lil Moris, se enn bann pei o mond kot lamone kout le pli ser. Donk, nou pe fer enn lapel, e biensir, mo refelisit le gouverner ki mo trouve inn pran sa a ker, pou reget enn kout ki manier bann labank, sirtou dan set period de kriz, kapav ed bann PME le sekter dexportasion, e tou an zeneral, hein, parski zot inn trouve bann profi, bann profi imans. Alor, pou bizin osi, bon, ena le sekter banker, ena osi le sekter bann lasirans. Hein? Sa de sekter la, mo krwar inn arive pou bizin met lord. Parski si ou remark bien, labank ek lasirans, se bann de sekter, de biznes ki pli likratif. Hein, nou servi larzan lepep pou fer lor. E touzour gouverner labank inn dir, li pa korek, sa bann profi ki kalifie de indesan. Mwa, mo krwar nou pa kont profi, nou pa kont le devlopman, me nou bizin fer zis e rezonab. Hein? Bon, sa li bien inportan. Enn lot kiksoz osi ki mo ti leve parleman, se konsernan sertenn firm kontab. Azordi, enn firm kontab, li bizin fer so metie. Lakontabilite, lodit. Me li pa korek kan ou tann enn firm kontab azordi pe fer devlopman fonsie. Sa bann mem firm kontab ki nome par bann labank kom receiver administrator, li mem nome, li mem vann later, li mem fer devlopman. Li unethical, se kont etik e li pa korek. Hein, donk nou, nou kont sa e mo mem pran ledevan, mo, swit a larepons di minis de Finans, mo koz avek bann dimoun dan Insolvency Unit pou regret sa. Parski nou pa kapav kontigne la. Ou kone, nou pa dan enn repiblik bananier, kot tou dimoun fer seki li le. Letik, li inportan. Li enn profesionel, li pa fer sa. Donk, nou pe demande o MMSD ki enn firm kontab, si li dan lakontabilite, li pa kapav fer devlopman. E si li fer devlopman, li pa kapav nome kom receiver ou administrater par okenn bank. Li napa fer sa. Se konfli dintere, se kont letik. Donk, nou, nou pe pran enn pozision lor la, e mo espere le soz vont sanze. Bon, zot pa bizin dir, ou, mo pran enn pozision, gagn lamenas. Mo gagn bann ti menas vwale, degize. Mwa, mo dir zot fran, sa pa pou fer mwa sanz okenn direksion. Kot mwa, kan nou, o MMSD, nou pran enn stand, nou pran ziska bout. Hein, parski kan nou fer enn zafer, se pou lintere ti dimoun, lepep dan parti. Ena boukou soufrans e mo kone ki pe deroule. Donk, ena enn ler pou arete sa. Sur lafer Michaela Hart, be, biensir, bann kamarad, verdik inn vini, me nou, tou seki nou swete, se ki lanket reouver e nou trouv bann vre koupab. Vwala, mo pa kapav dir plis lor la. Nou pa'nn gagn bann koupab la, reouver lanket, fer seki bizin fer, e ziska nou gagn bann koupab. E mwa, mo pa kapav zize lor sa bann zafer la. Mo, lapolis fer so lanket, so travay, bann avoka fer so travay. Me nou, antan ki lepep, nou demande ki bizin gagn bann koupab. Sinon, o nivo de lasitiasion sosial, bann kamarad, mwa, mo bizin dir zot, nou kanmem inpe inkie. Hein? Nou pe trouve sa pe degrade, bann mers pe degrade, bann zenes pe perdi zot reper, sa fwa mo dir sa. Imigrasion dan lezenn, mo krwar dernie sondaz inn fer, si mo pa tronpe, inn ariv ziska 75, 80 poursan zenes pe rod ale. Donk, tou sa, se enn sign, ena enn malez profon dan lasosiete morisienn. Donk, nou bizin met latet ansam. Se pa ler pou vinn fer politik ar sa, me met latet ansam, gete ki manier nou kapav trouv enn formil ki nou bann zanfan res dan nou pei, pou kan bann madam, bann dimoun, nou marse lor sime, nou an sekirite. Parski azordi pa posib toulezour ou alim radio, si pa enn krim, aksidan lor sime. Nou bann sime, mo dir ou, finn vinn labatwar. Donk, e lor la, mo akey favorableman bann mezir ki nou pran sur lasekirite, permi a pwin e tou, bann kamera, lor bann kamion osi, met bann speed limiter, nou 100 poursan dakor sa. E si bizin al pli lwin, pou bizin al pli lwin. Parski inakseptab ki azordi tou bann zanfan, misie, madam, pe kraze lor sime, ek bann loto, bann fou. Zot pa respekte kod de larout, bann speed limit, zot pa respekte nanye. Donk, lor la, nou, nou bien satisfe. E si bizin ranfors ankor bann lalwa, bizin fer. Li bien inportan. Bon, mintnan, enn lot item konsernan lezeleksion minisipal. Be, mwa, mo pou dir zot fran, se ke le MMSD, depi kelke tan, nou pe gagn enn seri de konsiltasion o nivo de Curepipe e lezalantour, mem lasirkonskripsion, yer nou ti dan Dibouyer. E nou pe ekout bann kamarad, nou pe poz zot kestion, nou anvi ekout zot. E swit a seki nou pe tande, be, ena enn gran, enn kouran ase for ki boukou pe dir nou, ki fer nou pa align nou bann prop kandida dan Curepipe e osi dan dot vil. Kone, ena boukou dimoun apros nou, mem o nivo de Quatre Bornes, ena bann, mem Dokter Jagassing, ena bann boukou dimoun apros li. E be, nou, nou la, hein, kouma mo dir, nou pou ekoute, nou pou tous le pou, comme on dit, e si li al dan sa direksion la, nou pou fer. Hein, nou pou swazir bann meyer kandida ki pou travay dan lintere Kirpipien, pou redonn Kirpipien zot dignite e fer zot vinn parti prenant du développement de leur ville. Parski azordi, mo dir zot, fransman, Curepipe, c'est un ghost town. Nepli gagn nanye, nepli gagn okenn aktivite. E mwa, mo sagrin kan mo trouv sa. Parski mwa, enn Kirpipien, mo ne la mem. Donk, mo krwar inn ariv ler pou sanze. Donk, nou pe koumans travay lor enn program, e mo kapav dir zot, nou pou vinn avek enn program avangardis, kot tou dimoun pou retrouv zot ladan. Ki li nou bann zenn, nou bann artis, nou bann artizan, nou bann sportif, nou bann komersan de lavil e lezabitan de lavil de Curepipe. Mo krwar inn ariv ler pou redonn Curepipe ses lettres de noblesse. Hein? Nou gagn lasans, nou gagn enn zoli ti lavil, malerezman, lavil mal zere. Donk sa, kont lor nou, an tan e lie, nou pou vini e nou pou dir ou bann devlopman fitir. Donk la, nou pe kontign ekout nou bann kamarad, e an tan e lie, be, nou va pran ladesizion ki se fo. Selman, mo dir zot fran, mwa, mo analiz de lasitiasion politik aktiel, mwa, mo panse sinserman, to kone, dan politik, ena enn zafer ki apel body language. Sa kalite mo tourn lavi pe fer lizie Paul la. Mo poz mwa kestion, eski nou pou ena eleksion minisipal oubien nou pou al dan eleksion zeneral? Donk, sa se lagrann kestion. Me mwa, ek mo ti lexperyans ki nou pe trouve, nou lanaliz, mo pe poz mwa boukou kestion. E mo trouve plito ki minisipal la pe vini, biensir, mo trouv zeneral la pe vini, e avan eleksion zeneral, pou ena reform elektoral, kot, biensir, zot pou propoz la Deziem Repiblik, pou answit ale dan eleksion zeneral e eleksion minisipal, mwa mo trouve pou vinn apre. Parski si le gouvernman trouve ki ena sans pou pa gagn eleksion minisipal, zot pa pou pran risk. Navin Ramgoolam, li enn politisien malin, li pou get terin. E mo dir zot, dan minisipalite, minisipal, pou pa sa, se pa fasil. Donk, anou atann le res, nou pou gete. Me mwa, mo pe trouv senario la, kouma pe deroule. Me a lavenir, nou dira si nou gagn rezon ou tor. Hein? E apartir la, nou va pran bann, nou va gete. Nou, MMSD, an tou ka, pe kontign nou travay dan lasirkonskripsion, pe kontign konsolid le mouvman. Biento la, Dokter Jagassing, nou, Rajesh Marie, nou pe organiz enn don san, enn lafwar pou bann artizan, e apre nou gete. Kan ler arive pou pran desizion, nou pou pran desizion. Ok? Donk vwala, mwa se sirtou sa bann pwin ki mo ti anvi koze. Mintnan, si zot ena kestion, mo panse se sa ki interes zot. E biensir, mo pou la pou reponn, nou la pou reponn zot kestion. E mo dir zot mersi. I will ask my question in English, since we are in English medium. Okay. First question is that the press meet of MMM, MSM Relay has been cancelled tomorrow. So what do you think? Is there something related to what the PM said last time? Make me become the president with full power, I will change everything in the country? I don't know. I got no idea what is MMM, the reason why the MMM is doing his press conference separately with MSM. Me an kreol, nou pa kone. Hein, an angle, sou ros, nou pa kone. An angle, nou pa kone, nou mem sa. Hein? Me, non, non, mo panse ki, bon, lakestion fodre dabor la poze o MMM. Me nou, nou pa kapav rant dan lakwizinn intern di MMM ou di MSM. Nou, le MMSD, nou la kouma zot. Nou bann spektater, nou pe get fim, me sakenn tir so ti konklizion. Me petet se enn prosedir normal osi, MMM inn anvi fer so pwin de pres separeman e apre sa, zot fer li konzwin. Mo pa gagn okenn lide sa par rapor avek seki dir lor lansien prezidan Larepiblik. Nou, nou pe analiz enn tipe body language de de kote, MMM, li kot li stand aktielman. Non, me MMM, kouma mo dir, nou indepandan. Nou pe fer nou travay de lopozision. O nivo de la sirkonskripsion, nou la, nou aktif. Me leres, nou gete, Bondie kone. Hein, me kouma nou dir, kan ariv kot fon la, nou pou gete. Kan ariv kot fon, nou pou gete. Si zame MMM apel li dan negosiasion, ki fer, Siouple, nou touzour dir ke nou, le MMSD, nou ouver, nou bien ar tou dimoun. Nou touzour amenn enn politik ouvertir. Direz, nou bien ar tou bann parti ki la, ki swa MSM, swa MMM, swa PPR, swa PMSD. Nou, se nou fason fer lapolitik. Bon, mintnan, si demin pe ariv sertin devlopman o nivo eleksion, be, wi, mo panse se nou devwar, se ekoute osi. Hein? Fode pa deklar fe ver. Se pa nou dimin, MMSD, nou vinn deklar zot, non. Nou la, nou enn parti kredib, nou enn parti, nou kontan nou pei, e nou anvi ki nou pei avanse osi. Nou ena bann eleman valab, mo panse ki nou ena nou plas sur l'échiquier politique aujourd'hui, dans la République de Maurice. Vous avez la question ? Mwa, se mem nimero telefonn pou ki bann dimoun kapav pran kontak avek ou pou rapor la. Wi. Mwa, mo ti pou pli kontan si enn madam ti prezidan, biensir, li pou reprezant bann madam. Mo ti pou devinn pli gran fierte. Ti pou pli fier, tandis ki si enn madam prezidan. Anfin, enn tipe, wi. Si madam ti prezidan, ti kapav gagn prezidan, pourkwa pa? Wi, e nou la, li vre, mo dakor ek Rajesh Parry, ki inn rat enn lokazion an or, kouma mo pe dir, pou nom enn madam a la prezidans. Se pa ki nou ena kiksoz kont Kayla Parry, lwin de la. Me madam Bellecour ti enn vis-prezidant, bon, mem si pa ti li, ti kapav enn lot madam. Sa ti pou demontre lavolonte d'ankouraz le fam a de pos de responsabilite. E malerezman, inn rat sa ankor enn fwa. E bizin dir bann madam, me bizin repase pli tar. Erezman, MMSD la, nou, nou krwar dan bann madam. Wi, pa. Another question to Mrs. Rajesh Parry. Yes. About the increased women participation in politics. Yeah. According to data and statistics, only 20% of women are represented in politics, which is a very far cry from the figures of Southern African and European community. About 30% participation of women in politics. Even African countries have more than 35% of women in parliament. I think this is why we have given this opportunity to do the training. It is more opportunity for women. Do you think the mentality has changed? I don't think in Mauritius we will change the mentality. It is very difficult. But the impact is so on. Wi. I really hope that it won't go back to square one. Now, for the past years, we see that there has been more or less an increase in some years for the participation of women in politics in Mauritius. But I really hope that women are going to take the cue and start getting more and more involved and participate in whatever the political life of Mauritius will involve. I really don't think and believe that both of us want to go back to square one, definitely not. And I really hope that women will just stand to it and come forward and try to participate more in politics, definitely. Mo rapel ke, je crois que c'était en 2005, à l'époque, on était le mauvais élève de la SADC au niveau de la représentativité des femmes au niveau du Parlement, e se nou ki, nou, MMSD, nou touzour, nou pa'nn bliye sa. Se le rezon pourkwa nou, MMSD, nou dir, be, nou pe demann dan enn prosenn alians, kwa, enn tipe pou bann madam, se toutafe lezitim. E nou pe mars dan lapolitik, be, de la SADC e de, kouma dir, empower bann madam an politik. E malerezman, bon. Mais je pense que le MMSD va donner le titre aux femmes. Ça, je suis sûre. Wi. Nou krwar dan bann madam, nou panse bann madam, zot mazorite dan sa pei la, zot kapav ena enn rol pou zwe. Pa nek res lakaz, lav kasrol pou manze. Nou, nou bizin donn zot zot valer, E ou get bien, bann pei kot ena bann madam dan pos de responsabilite, de pei kom la Finlande, se enn bann pei o mond kot ena le mwins de koripsion. Sa osi li inportan. Anfin, nou la o MMSD, nou krwar ladan. Parski it's an international trend now. Yeah. More and more women are picking up in more and more countries, so why not in Mauritius? Definitely we have to. What the issue you have with What is gone is gone. We don't go and go back to milk again. But the fact is, we are still, I'm still here, we are still going forward, and we really wish for more women to come forward. Yeah, we'll see the next municipal election. Wi, wi, sinon, ok. Ok, alor, mersi, hein. Mersi.